Tua pen numeite tungah laitan sazian dongsak khol khin zezen inah, a tunah a khiatna hong pai ding hi pen mah. Nu le pa thumang a na a lawh pen tua pen a le a tua tua tan sawm a kihong thei bang hi lo. Nu le pa thumang a na a lawh pek hi. Nu thumang, na nu thu na pa thumang ke kamsia ding, kamsia ding tua bek hi hi lel. Na tan ni pa tung siah teng amau zan a kai khawm ding ci ta leuleu. Mun khat a khum ding, thu hi na ding, thupha piapia ding. Pilna hilh ding, kampau, Kawlpau hilh ding hi mai ta. Tua hi tak cianga Mangpau hilh ding hi lai lai. Hilh ding ci mawk hi. Tun kei bang i tate pen tan ni pen tung siah khamtung lam ten na. Tua le koih hong kicih lian na le koih ding hi ang ei. Na nu tawh pai kuk ding hi ang ta leuleu. Thukhual dan hong kidemsak ding ta leuleu ei. Mangpau a, ei pau ci. Tua dinga laika ding, a na taka sapsak ding ci mawk ta leuleu. Nei keng tawh kisai lo ci mawk. Tua le tua laika sap nading bang ci le tua sana pai a thalawh theih dinga a gim het loh ding taka a nengno a nengno a sum ngah theih ding bawlsak ding ci lian. Amau le kivak zawh ding sa le ngaihsun ding hi. Tua pen thungetna tawh pang ding ci ta leuleu ei. Thungetna tu kisinsak nuam a zing ciang bang thunget kisinna de bawlung sui ding hi zawzen. Ei, U Thang Khel. Tun vantung pau le vantung lai sin ding ci ta hian. Pasian lai sin ding, Zotual lai sin ding, ei nu teng pa teng thei teitei ding ci mawk hi. Ko bel tek ta ka hun a bei ta ci om kei ci. En nupa kiho dan thei lo maw? E kiho thei mah kisa. Na nu na lo na hiam bek ba. Teng ci. A thu siam mahmah. Pau pau nu kom na hia. Na nu e, na nu e. Ci mawk vanvan in. Tua dan a man vantung minam liante pen tua nupa kiho an tua dan deih lo. Cingno bai le. Cingno. Paupu le. Paupu. Deng mai le. A ci deng. Pu Deng. Tua dan a sak dan. U Thang le. U Thang hang a. Nupa kiho dan sin ding ci ta leuleu. En thei peuhmah lo. A kiho thei mah kisai zen a ngei. Ka theih theih te kiho thei vet lo nai takpi. Na kiho thei na bua le. Kiho thei maw, kiho thei lo. A kiho thei lo a kitawngtawng nai ve bua. Sin ding ci maw kei tu. Kiho dan sin ding ci ta leuleu. U Khan. Nidang a i sak dan. U Khan. Nidang a i sak nai lo. Tun te, U Khan. Khan. U Khan. U Khan o. Pa Thuam o. A ngawng bai a puksak bei bai dia. A tua dan a sak ding. Ai thei thei kisin ding ci ngiat te tua pen nupa kisam dan kisin ding ci ai a kisam thei mah a sa. Ai lai mah lo ci ai. Lampaute bang. Cingkuak. Kuak aw. Ka na pila. Tua dan a nupa. Sak ding pan ziahziah. Di tua di, di sa di, sa ma di. Ka bengte bang nui sa ki ve. A zuam lo e nong tek. Nu tua di, di tua di, di sa di, lo ne. A tu lo meng ma ho bu. A ba Pasian meng. Di la ve. Makai ne. ဇနီးမှစ၍ မင်းတို့ဥက္ကဋ္ဌအဆင့်မှ ဖြုတ်သွားပြီ။ Hausa kumpi, mangpi pan hawl khia hi. Pasian zat te i Kawl pau tawh a dawi hawl khia na hi tua. A kong lung khiu tua hi. Za thu teng bei sak i bial kai le. Ho a dawi ho tai khi lai te. Tua pen khesat pui a kikhum kha le tua ka dang kidin dang pen ma. Tua hun lai ko tua pen ma ma ding o ci ci jam ma mai le. Tua hi na. Ka ding ngop cit tak a hi cun. Zia zia mai ding ci maw kei.